Shalom. Huriani tuhata. Naing mula tama partangyan ata di Bornginon. Ima partangyan pasyon na parjulo. Alani asata para di Madirita. Payuhut-ihut. Hita na di Begas Joron. Lausong lima dohot diaka amanami. Na di Bagas Nabe. Na mangihuton live streaming. Asa di Bagasan Las Niroha. Mahita sa luhut na alani adorang suta mulai parjulo mahita matang yang nahom di bagas saruhata matang yang mahita amen. Huria na hinokok ni tuhata di bagasan uduk dohot serep ni rohata naing payhut-hut ton barita panaonon ni Tuhan Yesus adorang sotargatung dope ibana di hau parsilangi di pertandingan pasyonon naing gorga tu bagasan rohata hinahasit dohot hinabernit na di tahun tuhatai nunga huparade rohaku payhut-hut barita ni panaonon ni Tuhaki anggian lamuatusi pambahenan ni Tuhani bingolukon bidang pelaut lobu bidang doholongna bagas pelaut lobu bagas holongna tibo pelangit lobi tumibbo asini rohani debata atong tatadama situbus nasadosata asa unang marisuang pakokop nai puji maibana aletodiku tukunang halupahon dindani basana atong hamuna huriana huarahon mahita saluhut na payhutihut namasa adorang so terpajal Yesus di hausilangi tapasiding maak kapikiran na boy mabahed daw rohatta payhutihut siak ni bagi namasa tu Yesus asanggiat holong roham tu nama kokop ho marede mahita
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarniana na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, amen. Tabereng maiduki haporseao ni jala napa ujuk kosa, ima Yesus na manaton parsilangani, sikat nilas ni roha, tohap naihian, so dietongi hailaon, gabi hudul di siamun di habangsa ni debata, paingot-ingot hamu maibana, na patahun paraloan si songoni, dopak ibana, sian akad pardosa, asa unang marnalo jahamu, unang mardate tordimuna, haleluya, martangiang maita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, asi maroham di hami halak nagalion, di idaho nagogodo musunami, sa italu do hami dibahen, alani hagalion nami. Dibaheni upangido hami tuho, say pargugui jala pamonang hami maralohon muswi, marhite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amen. Mari dehita. Tabegema barita panaonon ni Tuhan Yesus adorang sosahat ibana tuhau pinarsilangi. Alai lam torop doa kasih huto Yesus. Aragam doa katada-tada halongangan na mabahen lam gosogoro hani na torop halak parise dohot si boto surat. Marjea mahamu si boto surat dohot parise. Hamu pangasi. Ay sumaddo hamu tutanoman na hinapur. Akan nadenggan berengon siad duru, hape marisi holi-holi ni namate, dohot nasa narotak. Pola didok hamu, out hami uju dingolu ni akau pung nami, dang tagamon dohot hami, parsala dimudar ni akka panurirangi. Dibaheni idama, au marsulu tuhamu akka panurirang dohot parrohana tigot, hape bungon munama, jala persilak konon muna ma deba sian nasida na deba lisingom muna do di perguruan muna jala lelean muna sian huta tu huta dibunuh hodo akka panurirang jala didanguri hodo akka nasinuru manopot ho. Nunga pigahali nang papungok kudo nian akka anak mi sobok konpidong na papunguhon anak na tutoro ni habok kabong na alai dang dung olohamu, ay hudok matuhamu,
naso idaw muna beahu olat nyon, paima dohonom muna, pinasupasuma naro marhite-hite goarni Tuhani. Dungi didapoton ina ni anak ni si Sedebedeus rap dohot aka anak naima ibana disobama laho pasahaton pangidiwanna jadi lina Yesus mamadok ibana aha dipangido rohamu dungi didok matu ibana. Loas mahudul sogot anakku na duaon, nasada di siamunmu, nasada nari di habirangmu, di harajaumi. Alai ni na Yesus mamangalusi, dang di boto hamu na pinangidomuna. Tung tarinum hamuma si inumon nanaing inumokku, jala tarparidi hamuma, paridian si paridioku. Jadi didok nasidama tarbaen hami doi. Dungi didok matunasida tutunian inumamuna do si inumokki jala paridi honomuna do paridian si paridioki alai dang guru diahu nama bain huddul di siamukku do dihabiraku damangido padirihon i tuakka panahatanna alai dang diatu si akasisiani agi autik nabi nahina tahun ni Tuhan Yesus bunido hatai sian rohana sida dang diboto nasida nahina tahun nai. Jadi bobono san situtuma rohana sida dungi di arahan si Petrus maibana disaritai ma ninnado asima rohani debata di ho Tuhan unang ma songgok itu ho. Alai humusor ma anggo ibana madok tu si Petrus laho ma nehobe bolis gosip doho diahu aidang di parrohon ho akana di debata akana di jolma do dungi di dok Yesus matu akasisianna nasanagiot manghutonau di suadahon madirina di porsan masilang natu ibana di huton maahu. Ay nanaing peluahon mo sana, mga saharsado, alay na aguan ho sa alaniaw, ido na jukpangan. Ayaha matong gunana di jolma nang liat portibio diomo, ang gumago do todina. Aha matar liat jolma bahen tubus ni todina, ay naroma sugot anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana, rabdohot akasurusuruan na. Dungi baloson nama tuganub hobar tunani ulana mare deita.
Dungi di bongoti Yesus ma bagas joron di debata, di pabali ma siani salhut akan namang gadisi dohot namanuhori disi. Ditunggalikod do meja ni akas itu kari hepeng, rodi bangku ni akas si gadis darapati, laus didok maduna sida, bagas pertangyangan do goarni bagasu, ninna surati, alai gabel yang nipadobo doi dibahen hamu, dungi didapoton akan nama pitung, dohot na lopuon ma ibana tu bagas joroi, jadi dipamalum ma nasida. Alai sugos itu tuma akas situan ni malim dohot si boto surat marnida halongangan na pinibahen nai nang ubege dakdanak akan nama jauh-jauh di bagas joro Hosiana anak ni Raja Daud laos di dok matu ibana di bege hodo hatana sidaon jadi di dok Yesus matu nasida ubege doi dangdung di jahahamu huroha suara ni akadak danak dohot poso-poso di patureho gabe puji-pujian. Dungi ditarik ke manasida, ruar ma ibana sian hutai do pak Betania. Laos disima marborngin. Alai torang nyari lahomulak tu hutai malema dihilala. Dungi di idama didalani hau ara sakabona jala didapoton ma HP holan bulung sabing do jupang sa disi. Gabri dok ma tuhawi nasu jadi beho mar parbue olat nyon. Jadi pitorahar ma hawi arai marnidai akasisiani tarhalomong marohana sida. Akanin nama idi topunai rahar hau arai. Jadi dia luci Yesus manasida natutudo nahurokot tuhamu. Out na porsea hamu so ganggu hamu daholan songoni natau natuhau ara odeng patupamu sadok gari tudolokan dohono muna musat maho jalamadabu tulaut gari saut do Ay jaloon muna do sa luhut nasa na pinangyo muna di tangyang muna anggo na porsea hamu jadi dungbongot ibana tubagas joroi lahu mangajari disi idapoton akas situan ni malim dohot situan ni bangso ima ibana akanin nama waso dia di pangasahon ho dungini na Yesus mamangalusi nasida au majolo manupun hamu dumpe dia lusi hamu au asa hupaboku tuhamu manang waso dia hupangasahon di pabahenaki ia padi dion ni si Johannes sia dia doi sian banua gijang do manang sian jolma manusia dungi marpikir manasida sama nasida songonon ia nita sia banua gijang dohonon nama buasa so dihapor saya hamu ibana anggota dok anon sia jolma si habiaratta ma natoropi ai panurirang do si Johannes di rohani jol masaluhuna gabe dinna nasida ma mangalusi Yesus dang huboto hami laos Roma hatana tu nasida atong aupe dang pawaok kutuhamu manang huaso dia hupangasahon patupahon ulauki ay narodo si Johannes tuhamu di dalan hati goran dang dihapor seay hamu ibana alayang go akas si jalo beo dohot akaburu na jahat porsea do di ida hamu do inyan laos tongso di solsoli hamu rohamuna laho maka porseai ibana bagi hamu masa ada upamana asing adong masa halak namora nama buka porla anggurna dihadangi dihali ma pangilangan di bagasan di pauli ma gudangna di pasahat ma tuak kapangula dungi marhutasada ma ibana dung jupang tikina mabuat parbuena disuruh ma akan aposona manopot pangulai majalo parbuena jadi ditakup aka pangulai manaposona nasada dilobuti nasada dibunuh nasada didangguri dohot batu
Dungi diulahi na morai mama suru na posona akana asing. Tumorop sian na perjuloy. Laos songonido di pabahen pangulai tu nasida. Parpudi ma disuruh tu nasida anakna. Hainin narohana ra biar marohana sida mida anakki. Alai marnida anakki dido akka pangulai ma sama nasida. Oddo sitean porlaki. Betama tapusa ibana asa dihita sitianoni. Jadi ditakup nasida ma ibana diojar ma siap porlaki laos dipusa. Moloro sogot parpor laki ahama bahenon na tuaka pangulay gabenin na nasida mamadok ibana tungjorbut daw pamumunan ni aka parjahati jadi pasahaton na mapareok akurna dohot pangula na asing akan na mga lehon parbuena ditikina. Mare dehita. Dungi di dok Yesus matunasida beha dangdung di jahamu disurati ia batu nabi nolokkon ni akapat di bagasi apalaido gabe batu parsuhi-suhi manang pertunggul pinamasan itu doi jala halongangat doi di ida matata di bahen lima upayan lang udok tuhamu buat tordo harajao ni debatasian hamu jala lehonon matu bangso na olo mabuan parbuena marosak maganup na tinggang tubatu on jala maganup na tiningkakon na jadi dung dibege akasitua malimin dohot parise upamay di otama nasida do natahon na disi jadi lului nasida madalan manakup ibana alai mabiar do nasida mida na toropi ay panurirang do ibana di roha nasida dungi laho maka parise martutup sama nasida manang nabeha bahenon nasida para poton ibana di hatana jadi disuruh nasida ma akasisian nasida rabdohot akka naposoni si Herodes tu ibana akanin nama guru nami boto hami natigor doho ay sitong do di podahokko dalan ni debata jaladang dihabiari ho manang ise ay so di ida bohi ni jolma ho ipe bagoa matuhami behadi dokroham
na jadi doleh honon guguan tu kaisari manang na so jadi tahe alai di boto Yesus do jahat ni rohana sida jadi di dogma hamuna pangasi boasa ujuna munau patuduhon hamu mahepeng guguan di tu au gabe di bon nasida masada hupang tu ibana dungi di dok Yesus matu nasida gombaran do surat ni sedo dison jadi dia lusinasi dama gobaran ni kesar idoi jadi di dok matu nasida atong lehon hamu matu kesar nasian kesari jala lehon hamu matu debata nasiat debata gabelongang marohana sida ubegesa laos laho manasida ditadikom maibana dungi dujuni sahalak nakupat sida maibana disukuma guru nami dia dopatik raja sian akapatiki jadi didok Yesus ma sian lomon andalor Tuhan debatam sian nasa ate-aten sian nasa hosam doho sian nasa roham idopatik raja jala perjolo alai usdo arkanina berdua honon si haolonganmu dodongan di dosol diri patik na dua odo makakam na sapatik dot hatani panurirang jadi dang manang ise natarbahen mangalusi ibana jala olat ni nasadari dang adong nahum roha manukun ibana mare dehita jadi diarah Yesus ma na 12 jalil didok matu nasida nanakok mahita tu Jerusalem jala tulus ma tu anak ni jolmai sasudena na tersurat diakka panurirangi ay pasahaton ma ibana tu akka parbegu gabe isahanna leanna jala tijuranna ma ibana dungi mula mangulu ma ibana di hari patuluhon
Alai dang dia tu sinasida agiotik siani nabunido hatai sian roa nasida dang dibota nasida nahina tahon nai dungi dipasang aka situ emalin dohot aka parisema rapot godang didok nasida ahama bahenota ailando tada di bahen halaki molo ita pasobu ibana porsea mahalak saluhut na tu ibana gabi roma halak rom mga pras alai hehema sada sian nasida ima si kayapas situani malim di nasatauni didok ma tu nasida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna dinggaddo mate sahalak umokop natoropi unang lahomago sadok bangsoi alai dang sian rohana sadiri dihatahoni ala situani malim ibana di nasatahoni ubahen na disurirakon nanaing mate ma Jesus umokop bangsoi alai tahe dada holak laho mapokop bangsoi alai neng papupungon na aka anak nilibata na maserak dope laho pasadahon asa olak ni sadari martuk-tuk manasida laho mamusa ibana alai didok nasida ma unang ma dipestai sot unggutur na toropi dungi onom ari nari asa dapot pesta paskai saha ma Jesus tuhu tabetanya nani inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus siyan namate jadi di pauli na sida ma di si panganon ujuan di ibana si Marta do makubasi si Lazarus masada dongan na mangan di si gabi dibuat si Maria masahati niyak nardus nakada nasumasaur dimiyahin mapa ni Jesus ubuk na do di bahen ngalapu jadi dibuhi uap ni miyaki mang bagasi jadi sada sian akasi siana si Judas Iskariot nanaing majehehon ibana madok buasa sosgindadis miyaki arga 300 hupang bayan si lehon niantu akan napogos alai dada napogos sinarihon na ubahen na didok ibana songoni panako do ibana tahe diusung do asyasi ni halak ay tu ibana do ni pasahat puroy dunginin na Jesus ma pasobu may ibana ay di parade do i hiratu ari hama hatatanom hi alay tutong do arong napugos di tonga-tonga muna jala asal ma olo hamu tarpatongon hamu do nadenggat tunasida alayang goahu dang manotong di hamu itap ni natarbahesa do nani ulanai nama joluani do ibana mamiyahi pamatakku songod di nama nanom situtudo hatakot hamu manang di dia dilihat portibion di jami tahun muse barita na ulion hatahonon na do nang nabinahen nai gabe baritana dungi torang niari nai ibege halak na torop na rotu pestai na nain Roma Jesus tu Jerusalem jadi dibuat nasida ma aka mare-mare laho manomu ibana uhut majauh-jauhon hosiana pinasupasu manaro marhite goar ni Tuhani Raja ni Israel dungi dapat Jesus mahalo desada ima diuduli hobar tunatar surat una koma biar ale berusion idama rajam donaro marsihudul di anak ni halode jahala halak parisinadeba sian natoropi madok tuibana orayat tong akasi jami guru alainin na mamangalusi hudok matuhamu out mauhon nasida majaujow ma akabatu alay di bongoti si bolis do si Judas na marguar Iskariot sahalak siyan na 12 gabilaho iba na martutup dohot akasi tuani malim rapon akka panungganay manang dia dalan na pasahaton ibana tunasida
Jadi sian lasni rohana sida marpada manasida mangaleon hepeng tu ibana dioloi si Judas mai. Jadi dilului mati kina une pasahaton Yesus sosian pamotoan ni natorobi. Alai diari parhubasan parjolo di pesta paskai didapoton sisian nama Yesus akanin nama tu dia ma patureon hami diho panganon paskai dipangido roham. Gawe di dokma laho mahamu tuhuta manopot si anu dok hamu matu ibana tonani gurui nadapot nema tikiku di homa ahu sorang laho mangan paskai rap dohot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisianna dua halak jala di dok matu nasida mololaho hamu tuhutai pajupang mahamu disi dohot sada halak na mangusung aik sahudon ibana ma ihutok kamu tu ibana madok hamu di dia do bilut inganan asa disihu pangan hami paskai. Jadi patuduhonon nama tu hamu bilut pergijang sada nalabas natipak hinahibangan disima pature hamu dihita. Jadi borhat ma sisianna dibongoti mahutai jala jupang nasida matutu songon nani roknai gabe dipature ma paskai asa dumbot ari Roma Yesus dohot na 12 mari dehita. Jadi dinamangan nasida hehe majitus sian namangani di tanggal maulosna dibuat mabasahan ditapolhom matu ibana diusehon maaek tu sabong dungi diburi ma patnya kasisianna diapusi madohot basahan na tinapolhon nai Dungi saat maibana tu si Simon Petrus jadi didok mamadok ibana tunghoma ale Tuhan mamuri patu dungi nina Yesus mamangalusi ibana dang dia tu si ho papehenakku na tuho anggon wae musepe botoon mui dungi didok si Petrus matu ibana matua tanoon dang buryon mu patu dungi nina Yesus mamangalusi ibana molosoh buryoku ho dang partohap ho diau dunginin na si Simon Petrus ma ale Tuhan unang maholang patu dohot matangan dohot uluku gabe di Yesus matu ibana halak nong maridii dang ikon be burion ainung nga sude ibana ias naung ias do anggo hamu alai dang luhut na hamu ai ditadda do
si pasahat ibana ubahen na didok dang saluhut hamuyas asa diburu Jesus pat nasida dipakke mamuse ulosna huddul maibana didok matu nasida ai dia tu si hamudo pabahenak kitu hamu digowar hamudo ahu guru dohot Tuhan jadi turedo padok muna disi ai ido ahu tutu ai molo ahu Tuhan jala guru muna mamuri pat muna tamama nang hamu marsiburian pat ai sitiruod do hulehot tuhamu asa dibayen hamu songon nang hubaheni tuhamu na tutu situtudo na hurokot tuhamu dang balga anak somang sian idukna dang sumurung suruan sian namar suru ibana molo diboto hamui martua mahamu mangula hossa jadi namangan nina sida nina Jesus ma situtudo na hudokon tuhamu sada sian hamu naeng pasahaton nau dungi marsak situtuma na sida gabe dipadok be matu na ibana dang tung awi Tuhan alai ning nama mangalusi ia i narap dohot au mandudukon tangan na tu parikawan ido na pasahaton nau tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat hian alai marlia do halak napasahaton anak ni jolmai taganon unang masanga tubu ibana tuhas yang anon alai adong masada sian akasi sian nai nahudul jumonok tu ibana haholongan ni Jesusi ima dihilap si Petrus jadi nin nama madok ibana sukun ma ise nani dok nai jadi dipajonok matulabung ni Jesus madok tu ibana Tuhan ise gabe dia lusi Jesus ma ia tu si hulehon nasa topik na husorno ponon ima ibana jadi disornopon masa topik dilehon matu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi ding diboduti dibongoti si bolisima ibana dungi di dok Jesus matu ibana humatok maula si ulaumu hasadung dijalo si Judas nasat topiki pitorlaho do ibana tu balian alai borngin maujui jadi dinamangani nasida dihidat Jesus maroti dipasu-pasu ma diponggoli ma jala diparlehon ma tuak kasisianna huhut manidok jalo hamu pangan hamu dagik kudoon dungi dihidat ma panginumani didok ma mauliate dilon ma tunasida huhut ma didok sude hamu manginum siani ai mudar hudoon mudar parpadanani nani usehon humokok torop bahen hasesan ni dosa alai hudok matuhamu naso tupa be inumoku olat nion sian perbue ni hau angguri sahat rodiari sogut disima inumoku nai baru rap dohot hamu diharajaun di damang jadi dung di edde hon nasida edde puji-pujiani ruar manasida tudolok jetun disima di dok Jesus tunasida saluhut do hamu naing tergasip mida ahu di nasabornginon aina tarsurat do lobutakku ma parmahani gabe marserak ma biru-biruna sapungwani alainin nasi Petrus ma mangalusi ibana agia sude nasida tergasip midaho anggo ahu nasotupa tergasip alainin na Jesus mamadok ibana o Simon Simon nunga dipangido si bolis na segeon na hamu songon dahanon alayau do manangagihon ho unang mitok jadi dumulak sogot roham pargogoy marohani akahat-hatangin alay ang alay ni na Jesus ma hurok matuho Petrus dang marta huwak manuk sa Panginoon so jolo tuluhali so ada honommu so
so ditedam au tang yang pangodiano saya daruhatta maratang yang mahita go puji-pujian madi pasahata rohanami tuhuali Tuhan tung makilala hami di pangaramo tiomu namanipat sadarion diari na tiuria le Tuhan di namangulak kasiulon nami hami saluhutna di ramo tihuali Tuhan atong ali Tuhan pasu-pasuma akan niulan di tangan nami gabelas ni rohai di hami ali Tuhan hamuliaun manang dohot di guarmu di bagasan boronginon ali Tuhan di papungo asini roham dohami saluhutna na hinokokmu ima paratangyangan pasyon parjulu na pinatupan ni huriam marningot kami ali Tuhan hina bernit hina hacit nau tinaomu humoko pami atau ngali Tuhan hu pasahat hami matuho saluhudna daging nang dohoto dinami idia pihami maringana asagabi parsidohot hami manaon hacitoni asagabi dohot hami anak dohot burum sihuto koma hami ali Tuhan atong posorohan nami ali Tuhan naso tinggal honon muhami nanggo apala satok pipi Tuhan marningot tami saluhut dia karuasmu khusus di HKBP Cimanggison napatupahon para tangyangan manang na di huriam secara live streaming tuhoma hu pasahat hami na sida ali Tuhan molo tunga-tunga kena di bagasan parsahito na ali Tuhan peyaki di pudoman na dirawat di Jabu manang na dirawat di rumah sakit pargogoy ali Tuhan akka obat si panganon nang doh si inumon dohot akka para medis sikka ni buhimma boloko parsahito siapa matang nasida ali Tuhan gabi suluk mahahi pasoni asal martabatabba las ni rohana sida asa tau hasangapun manang dohot di guarmi molotung adong ali Tuhan dia karuas namar sirang ni daging alani hamatean apuli akka rohani na marsak hodo si apuli rohani na marsak atong apuli may saluhutna Tuhan buanon nami di tangyang nami dia kasakap doho rencana ni huriamon tarlumobi may di panitia pembangunan Tuhan hupasahat tami matuhona sida asa homat tong na mga liugugo doho bisuk na siyan hoy asa margugo na sida marbisuk na sida mangulahon tugas na pinasahat ni huriam kau Bartulomo ni roham unang lian roh apad dileo lampasada ham saluhutna ali Tuhan akka ruas ni huriam tarlumobi di hami akka parhalado ni huriami asal marsada hami saluhutna ali Tuhan lamar bungaran ma huriamon atong ali Tuhan dia kahami pe na mangihuton para tangyangan di huriamon sahat tuhoma daging nang dohotod dina mulutung mardumu sirang hamian non ali Tuhan sianingan anon pataro hami tu bagas nami pajuk parab dohot keluarga nami di bagas nami dang adong hurang agia ahape nang bagas joromo pele Tuhan tinggal honon nami ho matotong nama jagai padau saluhut na tahi-tahi sibulis nang para jahat pe atok posrohan nami ali Tuhan nang diarimar-rimar sugut pe ali Tuhan patupaon ni huriam matutu pesta pasyon na paduahon tuktuki jala suru todim tuganup ruas ni huriami asa marlojong na sida marpungo mamuji pasangat pogarmu di bagas joromon atong sahat tuhoma daging nang dohotod dinam dia kada dana nak penalomi homu tuhami ali Tuhan
sian namek met sahat oro di nama godang rajai rohana sida. Satokin nari ale Tuhan ng bigyon nami, sian hatam na pinasahat ni padita nami. Buka maroha dohot pikiran nami, asa tarjalo hami hatami nagabi bohal ni para todion, di panggul miton ni daging nami. Ima na wala pami ali Tuhan tu bagas joromon. Atong sesa salhut dia kadosa pangalasyon nami. Asa gabi tamahami rotu adupan munasun badiay. Di bagasan Yesus Kristus martangiang hami tuho. Amin. Mari dehita. Kian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dihita salutna amanami dot inanami na hinaholongan na pungu di bagas joron itu hata swaksongoni nang dihita saluhutna na madohoti marhite sian live streaming di bagas tabi di bagasan borngin na parjulu hita di nalau patu pahon ima pertanyaan pasyon hatan itu hata nagabi ujahan si pausuru sorota imasian Jesaya 57 ayat 4 rodi ayat 5 songono madi dok disi tongondo akasahita diusung ibana jala aka pardangolata di porsan alai anggoro hatta madok debatado mamicang mamukul doh pasipal ibana HP alani pangalosita ibana tertulang binahini hajatota ibana mabugang ape tu ibana picak-picang parhiteani hasonangata jala binahini bugangna malum ita hilala. Kalau di dalam bahasa Indonesia dikatakan tetapi sesungguhnya penyakit kitalah yang ditanggungnya dan kesengsaraan kita yang dipikulnya, padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Allah. Tetapi dia tertikam oleh karena pemberontakan kita, dia diremukkan oleh karena kejahatan kita, ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Ima saatna. Dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihut nakiningan di pardalanan di sitaono ni Tuhan Yesus paima ibana satu hau pinar silangi songon dalan ni debata marhiti Yesus Kristus laho peluahon jolma sian hamateani di sido tarida songo dia dosa sitong na gobaran ni hajol maut tate. Molo didok
pasion ima namar lapatan si taonon molo didok si taonon ni Yesus dan alani pangalahu ni Yesus gabi marsi taonon marlapatan di bagasani alain namar lapatan marsi taonon do Tuhan Yesus alani dosa ni jolma manang alani ngulu na di bagasan hadusaon di bagasan ngulu ni jolma idok bana gabe didok marsi taonon Tuhan Yesus. Nah molo tapi itu nakiningan si taonon ni Yesus alat tarida madisi songo dia ma pangalahoni jolmai alani pakorhoni dosa na mangulu di bagasan diri ni jolma gabe dipakai simbolisi ma pikiran roha dohot ngulu ni jolmai gabe hira dinalaho mangisai dohot dinalaho mabain asa unang di haporsei jolma di haroroni Yesus tu portibion ima dinalaho manubus di hadusaon namasa di bagasang uli jolma sedia mata boto nakiningan si taononi namar si taonon Tuhan Yesus alani pangalaho manang hadironi jolma na di bagasan dusai tadi dan nakiningan nate parjolo nakiningan ditaringoti songo dia ma akasisiani pe nasai didok na jonok tu Tuhan Yesus dan apala polin nasida dinalaho manghiton Yesus adong manakiningan molo dihuto do Yesus dan apala asa doho ma marsitaonon manang ulu majalo jala ulu marsitaonon alani akaragam namasa rotu nasida di tonga-tonga ningul nasida na gok akaragam hajahatoni alai ahama dilulunya kasih siani bah dilulunya nasida ma asa jupang manian hasangapon di tonga-tonga ni hadirionna song pangedua ni natoras ni si siani ima natoras ni si Jebedius sate molobui dunian didok inang ni ima si siani Yesus si madok molobui dunian Tuhan bain ma yanakokku na duaon pabuahon asabui marhudulan di siamun do siabirang ibana molo taida di si dang nagabe si taono niate HP molo didok gabe si sian dang nian iko dilului ima taringot hasangapon portibi ala ikon hasangapon ni debata ido dilului ibana di tonga-tonga ni nguluna adung do deba di si sisa ni Yesus ima si Judas Iskariot ahado na diida Tuhan Yesus gawe marsitaonon Yesus alani i dipilih ibana gawe sisian alaya hama na ditahi rohana mangalului pangomongan do sian diri ni Tuhan Yesus HP adong manyan saya buru-buru di nalo mangalem mamiahi Yesus do miyaki bah magoponai matahi arga miyak na nilen na mamiahi pak ni Yesus dot obuk na alea hamadi dot nasida da tumagon miyaki dipergaris dinalaho mangurupi akan apugos songonati kos duyate apela patanna molo dilendo digaris hepengi asa dijalo ibana asa dibuat ibana siani pangomongan sian uangi tarsong nima di sisi siani jala di bereng Yesus do jala marsitaonon do Yesus
di bagasan aka pardalanai di ide ibana ma aka si boto surat aka si tuani halak Yahudi dohot aka malim nasa sitongna ngolu nasida ima sada halak dinalo pature-turehon dohot dinalaho rap dok Tuhan Yesus manian patuluson aka uhum na denggan di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu ni jolma. Alai justru di tonga-tonga ni ngulu nasida dan dipakai na binoto nai dohot ulau nai dinalaho mengulan uhum nasitong. Gari ada martahina jahat dok songon si kaya pas Tuhan ni malimi. Martahi bana dinalaho pas buama carana asa Tuhan Yesus tardapot asa taruhum ibana asa boido ibana mate di dok roha asa unang be di rohana adong na manggugai ulon nasida ima di ulon nasida na di rohan nasida ulon ni Yesusi ulaon na mabain sega uloni akamalimi ate apa di dok Tuhan Yesus dang roau tu portibion di nalam manigani patik alai napasi kopodo na lapatan na godang du di bereng Yesus jolma na mangatusi uhum di bagasan hati hei alai buah dang dipakai parbino Tuhan nai patik koson mangulan nadinggan alaniaha ay molo Yesus doan non di patangi-tangi dan ngadong be labana parbino Tuhan nami dohot pikiran nami nahubai ini tu akan atorobi daktik kosbe ujungnya dengan mang yutok kami mol dengan mang yutok kami dengan be napasangapok kami jal dengan be mukira pangomuan nami di bagasani atong buah tagonan mate sahalak didok asa bui unang gabi mago hami sude dia ka ulon nami omdo si tahun ni Yesus jadi saya dipikiri do boado di nalo mamikiri di ulon ni Yesus si asa sudah manian HP yang hado didok bagasan hatan itu hatanani haton di sija saya di ayat sedarion anggo Yesus sede do tujuan nak rotu portibion imana diok sija saya tongondo akasahita diusung ibana jala aka pardangolatai di porsan jala anggo halak madok anggo rohata madok debatado nama micang mamukul dok pasipalibana jadi do nembeni didok di bagasan ayaton didok sija saya ada orang so sahat dope nama satu Tuhan Yesus ima da saya didok anggoro Yesus tu portibion seolah-olah dipikiri jolma nama ni gaya ka uhum dohot akapatik na adongiate apa daun alai justru debata di nalahu margite Yesus Kristus di nalahu nidok di nalo mengusung akasahit ni hita jolma alani dosai ay molodang diusung Tuhan Yesus do dosai di tonga-tonga ni ngulu ni jolma dang jupak kita hanguluan na set Tuhan dan ngadong dalan di kita na bohi ta sahat di bagasan na nidok ni debata di ngulu ta adong dalan na bohi mangalan ngulu hasonangan na saliling nilileng jala didok use akapardangolat taido di porsan. Ale mulut taida memang di perani Yesus di patu padu aka halongangan nate. Di patu pama aka ragam pangajarion. Di patu padu aka dalan hamalumon tungolo ni jolma siap persahito. Ale dan di ida on songon dalan ni jolma ipa buah na tutusi tutudo Tuhata Yesus Kristus di nalo makaholongi jolma. Ayahanan ni Tuhan Yesus say
negatif do pikiran aka si boto surati dohot aka parise aka lak saluse tan lumobi aka malim di bagasan hati hai. Saya dilului dong bahasa Tuhan Yesus pamalu pun namar saya di hari Sabat dan ngado ngorwa arina asing di arina asing di pamalu Tuhan Yesus alai asa buang asa unang manian saud ima sakap ni debata ima di bagasan Yesus Kristus lau mangusung sahih ni jolmai teh asa buah asa tamai bana dia dupa ni debata idom bani di ayat nakiningan di dok HP alani pangalau sita ibana tartulang binahini hajatota ibana babugang apa itu ibana picak-picang parhitiani hasonangata jala binahini bugangna malum itali hilala. Luar biasa teh molo ta bagas ta tapa husor-husoron kita renungkan. Berarti Tuhan Yesus datang ke tengah-tengah dunia untuk menggantikan sakit berbagai kesakitan yang ada dalam hidup manusia, dan dia menggantikan hukuman yang harus manusia hadapi oleh karena kejahatannya, karena dosa, dan dia harus memberikan yang disebut dengan yaitu kelepasan sanksi hukum kepada orang-orang manusia yang selalu berpikir dan melakukan yang tidak sesuai dengan hukum Tuhan. Ma'odo na taida sada kesimpulan di tonga-tonga ni ulat tahun. Jadi molo tababagas musi molo di bagasan di pangatusioni jolma di haporsionna akan amaragami di portibion ise de hora jolma na ulu marsiak bagi menderita oleh karena penderitaan orang lain. Nah adong di tengah-tengah di portibion olo ibana mangulahon sada ulahon molo dia tong ibana adong pangomoan jala dan adong resiko di ibana idon adong di portibion molo nunga adong do resiko molo nunga adong siak ni bagi penderitaan kerugian atau merupakan resiko-resiko yang besar dalam hidupnya jarang dan tidak ada orang yang begitu. Di pitor di dok haluaud idon na di dok ni si Paulus di bagasan ayat di tiki ibana tua kahalak Korintusi di halak Romai ya teh di dok ibana ai hautodo dia kahalak taringot tu silangi hautodo dia kahalak taringot tu silangi alaya hama di dok Tuhan Yesus molo nao tu pe dinilai jolma taringot tu silangi imana di dok nakinan songon di kobar imana batu nabi nolokon ni pandai bagasi ima akahalak nama dok silangi hauton alai gabe batu parsuhi-suhi manang partunggul atau batu penjuru bagi orang yang menerima yaitu tentang salib. Ummah nama sate di tonga-tonga ninggulu ni jolma. Odu si taunon na dia dupi Tuhan Yesus ikon ibana do nama nuhub aka songo dia ma taringot tu nama sa ninggulu ni hita jolma. Alena hupa bagas muse buasa terjadi di bagasan diri jolma ima pakorhoni dosai dung jolma ima da buti bagasan dosa di sido dosai dinalahu mamparhatoban di roha pikiran ni jolma atau dengan kata lain manusia menjadi dibelenggu oleh karena dosa yang diperbuat oleh iblis kepada manusia. Odo nana yang diparhar Tuhan Yesus
Buasa ulu Tuhan Yesus ima songon di ayat ta tongodo akasahita diusung jala pardangolata di porsan. Ala memang holong ni rohani Tuhata do asa unang mago jol mayate. Holong ni do seda holong ni Tuhata asa unang mago kita. Asa unang kita medebu di ujung ni ngoluta Tuhan matea ni. Babarata bayak kumajo molodang roh Tuhan Yesus jalat hot do lapatan na pakorhon ni dosai dung mate dung medebu ma si Adam do siawai belo si do terus nama parhatu ban ngoluta sahat tu ujung ni hasianganon nate. Itu berarti do lapatan na berarti dengan be pakiri mon di kita jolma naboi tatapota ima hangoluan di bagasan Tuhan. Jangan long be tatap. Aledang di halomo debata do Allah tidak mau membiarkan manusia hidup yang tidak memiliki pengharapan, yang tidak memiliki kehidupan di dalam Yesus. Itu sebabnya Tuhan datang ke tengah-tengah dunia ini. Dan melalui salib dia harus menggantikan apa yang seharusnya kita harus lakukan, kita hadapi akibat dosa itu. Tetapi di dalam Yesus, di dalam diri Tuhan Yesus itu sendirilah dia menggantikan apa yang harus kita harus jalani, dan itu dia lakukan sampai dia mati di kayu salib. Odui nataida do bawasana songo dia haporsiotai buasa Yesus mati di hau pinarsilangi. Alain didok nakiningan bagi orang-orang yang sesat, orang-orang yang akan mengalami kematian secara kerohanian atau partodion, itu merupakan suatu kebodohan. Ya wasa ikom mate dinna. Dibereng do bahwasanna isi nama kaporsia Yesus nama te tersilangi ala niaha ala didok akan namaloi di bagasan hati ai. Ala ni kesalahan di mana di imana kiningan ay anggoro hata madok debata do nama micang mamukul do pasipal ibana. Orang berkata bahwa Yesus itu adalah disalib karena kesalahannya, karena dia melanggar apa disebut dengan hukum Taurat. Dia karena apa? Dia tidak melakukan kebiasaan-kebiasaan yang ada di dunia ini atau kebiasaan-kebiasaan yang sudah lama dilakukan oleh manusia. Padahal semua yang dilakukan kebiasaan manusia itu sangat bertentangan dengan kebenaran dan kasih Kristus, kasih Tuhan di dalam kehidupan manusia. Undi alus nade. Nah udah jujur di tengah-tengah nih ngoluta sampai sonari gudang doa Kristen saya berprasangka dotahe bahwasana jaladang ngope di boto ibana ay bahasa Yesus mati. Baring tahu dusi bah alani dosat tadi. Nama dosat ta. Alai dak taboto bagas na buasa ikon na mati ibana. Natakas ima asa jupang dihita hangoluan. Asa marhite haprosiaot tatu Yesus. Si pangasahota di magasan ngulut taon. Ido dalan asini roha di tonga-tonga di ngulut taon. Idom bane didok halak Kristeni mangolu alani asini roha karena sola gratia, karena hadiah, karena pemberian, bukan oleh karena perbuatanmu atau oleh karena kekuatanmu sehingga kamu dapat memperoleh sesuatu yang baik dalam hidupmu. Tetapi semuanya itu adalah karena anugerah, karena pengaruh anugerah yang hidup dalam diri manusia. Itulah yang membuat manusia dapat mencapai yang disebut dengan berkat yang melimpah dalam hidupnya dari Yesus Kristus. Hidup ini molo di ngoluta molo bagas do talapati si taononon gabi adung do
pemahaman di hita, dok pangauon di ngoluta, kita harus dengan rendah hati bahwa hidup kita ini sebenarnya semata-mata bukan oleh karena apa yang kita lakukan sehingga kita memperoleh ini dan itu. Dan alaina tabaini jupang maaka hatuau di tonga-tonga yang ngoluta. Alai hatuau nata jupangi alani nani lehoni Tuhan Yesus sudah di ngoluta alani asini rohana. Idui. Sugari di pertato Tuhan Yesus do lapatan na ahana binainmi ahana diula jolmai dosai ikon tuhupon na, dan kita pasti tidak akan memperoleh yang disebut jalan yang disebut dengan jalan berkat dalam hidup kita, keselamatan. Alania ai nunga ditutup Tuhani ale sonari dang ditutup nunga dipabolas Tuhani di ngoluton asa boa asa marhite hapor seaut tu Yesus songon dalan asini roha ibana tu hita jolma gabe di sido hita dimampukan di leon huaso di nalau menjupangi ima aka berkat di tonga-tonga ni ngoluta ima na di dok sola gratia do ngoloni hita atau oleh karena anugerah Tuhan di dalam hidup kita. Alanido di bornginon tadok ma di bagasar hatta mati Tuhan Yesus tersilang ibana ima alani sahit tadok asabui malum hita sian akasahita asabui do hita jupangamma didok lasni roha sian pardangolan na ikon jupangatta di ngoluta di ngoluon alenia hado Yesus mate asabui hita mangulu dang mate hita na ikon sasitong na hita tertulang mate ikut tertulak kita ale ikut Yesus do tertulang laum sikat di hita na ikon tertulak kia dom asa mate hita jala didok di son Yesus tersilang ai ibana ma dina laudalan di hita laho bo hita jupangan hasonangan di tonga-tonga yang ngolutta atong odoi si buatot tadi ngolutta molo ido alani Yesus do jupak kita hanguluan dohot haluaun natakas manotong di ngolutta di sido ikon tok-tok kita naeng tapayu tihut ma ngolutta salilik kita mangulu ima Yesus di tonga-tonga ni ngolutta molo nunga tapay tihut do ibana saling ngolutta atik pe maregem do ta adu pisongon na di adupan Yesus ima na di dong iko jupang madihita ima lasni roha pasu-pasu jala hagugo kita manaluhon nasa aka parukilon di tonga-tonga ni portibion. Amin. Martang yang maita. Mau lihat ma Tuhan dia pala barita si taonon nanyadupi hoali Tuhan alani dosa nami songojolma nambambain gabi marsi taonon ho di bagasan silangi Tuhan di bata leho matodi di hami asa takas huhangulok kami di ngulu nami babua holan alani asini rohamdo holong ni rohamdo gabe mateho di hau pinar silangi asa malum said nami asa unang mian sahid nami i jalahami mangadopi sahiti asa unang gabe pardangolan nami i gabe hami na mangulahsa manang madalat tiso asa marhite
sian aka uhum na ikon dalanon nami alani hajaton nami. Gabi hodo ali Tuhan na gabi sikat nami laho madalaton di hajahatoni. Asa jupang madihami hanguluan maluahami sian uhum alani dosai. Atong ali Tuhan molosonido na gabi ipola di ngulu nami satu partikiano nali Tuhan atong pargugoy mahami mga uhon sa luhut na asa serep rohanami ali Tuhan pabuah holan alani asi ni rohamdo sa sitong na ubay na boy hami mangulu mangula mardala kami di tonga-tonga ni perdalanan ngulu nami sahat tu ujung na atong homatok tong ali Tuhan mangarajay jalamian di bagasan ulo nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amen. Marende mahita sia nomor 710 laos di soma tapasahat piliata tuhuria marinde mahita. Jongjong mahita salna. Tatangnya kemapilian natapasahat di bagasan tikyon martangyang mahita. Ali di batang manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sidan di honadinggan dot nasa ulibasa na meliutus.
Hupasatami masian nelehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo magabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa uprahasya kami pilihan non pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doh di porti bion. Buhai marohanami mar hiti-hiti tordim. Asal mutadah kami goreng silen kon mitu kami. Asal girgir kami mandok mulianti tuho. Mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmah hita mangidu di tangyak tai. Ali amanami na di bano gijang. Saya pinarbadia magwarmu. Saya Roma harajaunmu. Saya saut nalomani rohamu di bano tongo songon na di bano gijang. dia matuhami sadari on hangulua siapari. Saya sama dosa nami sompane sanami. Di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Una kami tugi untuk pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hudo na punah harajaon. Daud hagugun. Rodia sangampon. Asini rohana sian Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohana sian di bata amata. Do parsaoran itu di porbadia mah. Nama masu-masu kamu salhutna. Amin. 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 Di hita salutna amanami do inanami hita napungu di bagas gerejaun dohot nang disude aka nama dohoti marhiti aplikasi live streaming di Bornginom ima di pertanyaan pasion na perjulu jala marsugut ihutota mamuse ima di pasion paduahon alani amanami do inanami asa taleu maroha do pikirata lau pa itu ihut ima di barita si tahun Tuhan Yesus ima di pasion paduahon alani itu di bagasan tikion nang hami namar hubas di bagasan tikion ima sian organis song leader nang akaparladu na marageda nang sibuan tangiang pangundianon nang hami sadiri ulani huria pasahato kepada hita sude Bornginon selamat pasion mari hita sude Horasma